الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله أبي القاسم الأمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد. Tan-tarètan kaom sholat maghrib sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora karana duwâ arè kadhi eppot ta' ngèssè acara ka'dinto dâlem rangka hadir ka tahlilan jân-lajân. Malar moghâ sadhâjâna dhâddhi tambâna ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Bab ka'dinto masih sekitar tentang masalah sabbhâr, ghân ka'dimma sabbhâr ka'dinto, bân ponapa sabbhâr sè palèng kasenneng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, otabâ sabbhâr sè kadhi ponapa sè bânnya' ghânjhârânna. Moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. وعن أنس رضي الله عنه قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم على امرأة تبكي عند قبر، فقال: اتقي الله واصبري. فقالت: إليك عني، فإنك لم تصب بمصيبتي ولم تعرفه. فقيل لها: إنه النبي صلى الله عليه وسلم. فأتت باب النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين، فقالت: لم أعرفك. فقال: إنما الصبر عند الصدمة الأولى. وفي رواية لمسلم: تبكي على صبي لها. Tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dân kaulâ è adâ' ampon ajellassaghi tentang kedudukan sabbhâr dâri dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân jhughân hadis sè sabellumma dân kaulâ ampon aparèng onèng tentang sabbhâr. È ka'dinto bâdâ hadis sè pernah èdhâbuwâghi sareng Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. Sayyidina Anas ibnu Malik radhiyallahu anhu adhâbu, è sèttong bâkto Ghustè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mèyos, مر النبي صلى الله عليه وسلم على امرأة تبكي عند قبر. Ghustè Rasulillah panèka mèyos, è dhâlem mèyos kanto apangghi sareng orèng binè'. Orèng binè' kanto molar, nangès è sèttè'na kobhurân. Nangès sajadi-jadinya ka'dinto nangès. Dhâddhi ka'dinto dhâggi' panjhennengngan bisa ngambil kesimpulan kadhi napa hokomma dhâggi' nangès dhâggi', bân kadhi napa hokomma orèng binè' aziarah dâ' ka kobhurân. Dhâddhi dâri ka'dinto dhâggi' panjhennengngan bisa onèng, bisa panjhennengngan sadhâjâ jhughân kaom binè', kaom lakè' sè ampon abiyasa aziarah dâ' ka kobhurân, kalabân mèrengngaghi hadis ka'dinto mungkin panjhennengngan lebbi yakin onèng ka dalil parjhâlânanna ka'dinto. Jhâ' tanya'aghi orèng, "Bâ'na mè' pas sareng binè' aziarah dâ' kobhurân dâ' remma?" Jhâ' ngèlarang, tèngghi. La ka'dinto dhâggi' panjhennengngan bisa ajâwâb kalabân hadis ka'dinto. Ca'èpon Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, Ghustè Rasulillah è sèttong bâkto ka'dinto mèyos apangghi sareng orèng binè', molar orèng binè' ka'dinto neng kobhurân. Dhâddhi orèng binè' kanto toju' è kobhurân, molar. Ghustè Rasulillah lèbât neng sèttèng ka'dinto. Maka sampon ka'dinto nèngalè orèng binè' kanto molar neng kobhurân, pas Ghustè Rasulillah adhâbu, "اتق الله واصبري." Dhâddhi Ghustè Rasulillah maènga' dâ' rèng binè' ghi' bhuru, "Eh, rèng binè', sampèyan tako' dâ' ka Allah bân sabbhâr sampèyan." La ka'dinto tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sonnat dâ' ka orèng kaulâ bân sampèyan sadhâjâ neng-masenneng, tèngghi, dâ' ka orèng sè dâ' apa? Sè dâlem kabâdâ'ân sossa musibah. Nèka ollè ghânjhârân. Ompamana, naudzubillah, bâdâ sala sèttonga adâ' musibah, ka'dinto. Kaulâ bân sampèyan entar sesuai kalabân kawâjibhân. Pas dâ' ka orèng sè andi' musibah, ka'dinto, bâr-nyabbhâri ka'dinto. Dhâddhi Ghustè Rasulillah ka'dinto bâr-nyabbhâri dâ' ka orèng sè panangès ka'dinto. Dhâddhi ca'èpon Ghustè Rasulillah, "Eh, Bu, sampèyan Tako'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bân sabbhâr, sampèyan sabbhâr. Akadhi dân kaulâ sareng panjhennengngan kan biyasa, ta' ènggi. Mon bâdâ orèng kapatèyan, ta' ènggi, orèng kapatèyan. Sampèyan adhâbu, "Buk, Bi', pasabbhâr, pasabbhâr. Nèka pola bâgiyân nèka." Nèka bân nyabbhâri. Tapè orèng sè andi' musibah, ta' kèra langsung narèma, bhunten. Ènggi can sampèyan. Kaulâ, sanèka. Lah nèka terjadi jhughân dâ' ka orèng binè' sè èpangghi sareng Ghustè Rasulillah ka'dinto. Dhâddhi orèng binè' ka'dinto molar neng kobhurân, karana ka'dinto sè tadâ' omor ka'dinto pottrana jâ pon. Pottrana ghi' kana'. Dhâddhi orèng binè' ka'dinto aziarah dâ' kobhurân nangès ka'dinto. Maka èpangghi sareng Ghustè Rasulillah, "Ittaqi, tako'a bâ'ân." Dhâddhi tako'a bâ'ân. Allah dâ' ka Allah, "Wasbiri," bân sabbhâr sampèyan, Bu. Terros orèng binè' kètatolè, ta' ènggi. Ajâwâb kadhi napa? Akadhi jâwâbhân orèng Madhurâ sè ghi' bhuru ka'dinto. Faqalat, maka orèng binè' ghi' la jâwâb, "Ilaika anni, fa innaka lam tusab bi musibati, wa lam ta'rifhu." Dhâddhi ca'èpon orèng binè', "Ènggi sampèyan ta' andi', ta' kennèng musibah padâ bân kaulâ. Sampèyan ta' kèra padâ bân kaulâ, kaulâ mangkèn teppa'na musibah. Sampèyan coma bisa bâr-nyabbhâri." Dhâddhi, napa nyamana, ajâwâb dâ' ka Ghustè Rasulillah, ka'dinto, jhâ' mora ca' Madhurâ, "Ènggi sampèyan. Andai katan musibah nèka teppa' sampèyan, kadhi napa sampèyan sanèka?" Manglo dâ' ka Ghustè Rasulillah. Tapè orèng binè' ghellâ' kassa' ta' onèng jhâ' ka'dinto sèra Ghustè Rasulillah. Akhèrra pas bâdâ orèng entar dâ' ka orèng binè' ghellâ' kassa'. Faqila laha innahun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Paè-parèng onèng bân orèng. "Eh, Bu, ghellâ' kassa' sè adhâbu sampè' kassa', kassa' Ghustè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Pas takerjhât orèng binè' ka'dinto. Dhing takerjhât, fa'atat baban Nabi. Maka langsung orèng binè' kassa' dâri kobhurra, ta' marè nangès, langsung nabâng ka dâlemma Ghustè Rasulillah. È bâkto ka'dinto, falam tajid indahu bawwabin. Ta' mangghi pajâgâ, ta' mangghi orèng, langsung dâri napa? Dâri terharuna, langsung orèng binè' ka'dinto maso' dâ' ka dâlemma Ghustè Rasulillah. Adhâbu kadhi napa? Faqalat, "Lam a'rifka, ya Rasulullah." Abdhina nyo'on sapora, Rasulullah. Abdhina ta' onèng jhâ' ajunan. Abdhina ta' onèng jhâ' ajunan. Akhèrèpon kadhi napa Rasulullah? Enten Rasulullah nèka ta' duka bhunten. Faqala, maka Ghustè Rasulullah adhâbu, "Innamas sabru inda sadmatil ula." Saongghuna sabbhâr ka'dinto sè palèng èpojhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè palèng bânnya' ghânjhârânna èngghi panèka sabbhâr è dâlem partama kadhâddhiyân. Dhâddhi, sabbhâr sè bânnya' ghânjhârân ka'dinto sè salalu èpojhi sareng Allah, èngghi panèka, "Innamas sabru inda sadmatil ula." Èngghi panèka sabbhâr è dâlem partama kadhâddhiyân. Anapa sabâb? Karana orèng andi' musibah, ta' èngghi kapatèyan sabhârâng, saarè, duwâ arè, tello arè, nèka loppa mon tadâ'. Dhâddhi, sè betul-betul sabbhâr ka'dinto ngadhebbhi kadhâddhiyân è bâktona partama kadhâddhiyân. Lah, ka'dinto ca'èpon sabbhâr sè palèng èsennengngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bânnya' ghânjhârânna, moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, panjhennengngan bân kita kodhu enga', "Innamas sabru inda sadmatil ula." Sabbhâr ka'dinto sè palèng bhâghus èngghi panèka è bâkto partama kadhâddhiyân. Lah, ka'dinto tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, napa nyamana hadis ka'dinto ca'èpon noduwaghi bahwa nangès ghi, nangès karana musibah ta' ponapa. Otabâ naudzubillah, keluarga tadâ' omor, kita nangès, ta' ponapa. Akadhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jhughân molar è bâktona Sayyidina Ibrahim alaihissalam pottrana nangès karana pottrana tadâ' omor, Ghustè Rasulullah nèka molar jhughân. Tapè èparèksanè sareng sahabat, "Ponapa," kata Rasulullah, "nèka rahmah." Rahmat. Karana Allah Subhanahu wa Ta'ala nyabâ' dâ' ka atèna dhân sareng panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy nèser enga' dâ' ka orèng sè tadâ' omor. Dhâddhi ka'dinto tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ompamana bâdâ orèng nangès karana musibah, bâdâ orèng nangès karana kapatèyan, nèka to ta' ponapa, ca'èpon, ta' ponapa. Tapè asalkan bâdâ bâtessa. Jhâ' sampè', napa nyamana, sampè' kol-nokol ka bhâdhân, ka'issa, sampè' sak-marosak dâ' ka bit-cebbit ka anu, kalambhi sarong bân sabhârâng, ka'issa, sampè' dhâng-kadhâng napa nyamana cèthak, tep-koteppaghi ka tembok sabhârâng, ka'issa, bhunten bâdâna sakalèan, ta' ollè ka'dinto. Justru ka'dinto, keterangan sè laèn, manabi bingkèng arè bâdâ janazah, bâdâ kapatèyan, kèngèng nangès, ta' ponapa, tapè ca'èpon keterangan, jhâ' sampè' aèng matana ghâgghâr ka janazah. Nèka èpakon napa? Nangès ta' ponapa, asalkan jhâ' sampè' malèbâdhi batas, sampè' napa nyamana rèng-cerrèng sabhârâng, sampè' rèng-sabhârâng nèka ta' ollè. Dhâddhi, ka'dinto noduwaghi bahwa kalabân bâdâna orèng binè' nangès è kobhurân, ka'dinto ta' èlang-lang sareng Ghustè Rasulillah, nèka noduwaghi ollè. Bân jhughân nèka noduwaghi ollè bahwa orèng binè' aziarah dâ' ka kobhurân. Tè ompamana ghu'-lagghu', bingkèng arè bâdâ orèng alang-lang sampèyan. Sampèyan napa nyamana aziarah dâ' ka kobhurân. Karna sè èbâghi ka kobhurân kanto coma rèng lakè'. Memang tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bab masalah ziarah dâ' ka kobhurân, ka'dinto dhimèn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah alarang ka'dinto. Dalam hadis, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha." Jadi, pertama, Ghustè Rasulullah ka'dinto memang alarang dâ' ka orèng aziarah dâ' ka kobhurân. Namong saamponna kabâdâ'ân ampon padâ orèng ngartè tojjhuwânna, ngartè, maka fazuruha, maka Ghustè Rasulullah makon kaangghuy aziarah dâ' ka kobhurân. Tojjhuwânna ponapa? Nomer sèttong kaangghuy, napa nyamana, kaangghuy enga' dâ' ka dhân sareng panjhennengngan sadhâjâ bhâkal ngalama patè. Maka justru ka'dinto tojjhuwânna dâ' ka kobhurân ka'dinto èngghi panèka kaangghuy nga'-ngèngè' abâ', bahwa abâ' kanto ghu'-lagghu' bhâkal matè jhughân. Nèka tojjhuwân dâri ziarah dâ' ka kobhurân. Bahkan tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, aziarah dâ' ka kobhurân kanto berarti kita kanto ngèrèm dâ' ka ahli kobhur, ponapa polè dâ' ka rèng seppo, nèka sanget cè' parjhughâna. Dhâddhi tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bânnya' hadis-hadis sè noduwaghi betapa pentingnga kita adu'aaghi orèng sè tadâ' omor, è dâlem kobhurân, kaangghuy ka jembhârânna almarhumin sè è dâlem kobhurân. Dhâddhi tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, aziarah ka kobhurân kanto intina èpakon sareng Ghustè Rasulullah. Artèna sonnat, kalabân parèntana Ghustè Rasulullah, "Fazuruha," maka aziarah sampèyan kabbhi dâ' ka kobhurân. Kalabân catetan jhâ' sampè' sala cara. Tanggi pas sampèyan, napa nyamana, abi talebbi sampè' aghundhek ka maèsan, tanggi pas ngoca' rèng-sabhârâng dâ' ka kobhurân, "Ko' mènta anona bâ'ân, Bu'? Ko' mènta sakalèyan bâ'ân, Ma'?" Nèka ta' ollè, kadhi. Mènta dâ' ka kobhurân ta' ollè. Lah, ka'dinto sè èlarang sareng para ulama-ulama kaangghuy dâ' ka kobhurân. Lah, ka kobhurân kadhi napa? Adu'aaghi dâ' ka orèng sè bâdâ kobhurân, "Ya Allah, malar moghâ rèng seppo sè bâdâ dâlem kobhur bân sadhâjâna èparèngnga karahmatan sareng Allah, èparèngana kajembhârân, èsapora dhusa." Lah, ka'dinto. Lah, Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân barokana sampèyan adu'a, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal aparèng imbalan, bhâkal aparèng bâlessan. Napa sè èkasokan kaulâ bân sampèyan, ka'dinto èbâles sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kewajiban dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èngghi panèka birrul walidain. Sahabat marèksanè ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, rèng seppo abdhina ampon sobung omor, Rasulullah. Bâdâ'â cara kaangghuy abhâktè dâ' ka rèng seppo sè ampon sobung omor?" "Na'am," ca'èpon Ghustè Rasulullah. "Bâlâ, bâdâ." Ghustè Rasulullah adhâbu, ajellassaghi panèka istighfar kaangghuy orèng sè tadâ' omor, kaangghuy rèng toduwâ'. Ghi panèka nyo'onaghi sapora dâ' ka kaangghuy rèng seppo duwâ'. Bân jhughân nerrossaghi lampana rèng seppo ka'dissa'. Napa neng-sennengnga? Ka'dinto terrossaghi sareng panjhennengngan bân kita sadhâjâ, termasuk aziarah dâ' ka orèng sè lakar sè rèng seppo nèka termasuk birrul walidain. Abhâktè dâ' ka rèng towa duwâ'. Ghi tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ziarah dâ' kobhurân kanto, napa nyamana sonnat, memang kaangghuy orèng lakè' ca'èpon, karena orèng binè' kanto pèkkèranna ta' bâbâ, ta' mampu kaangghuy kadhâng-kadhâng nangès, bhârâng ka'dinto. Maka justru ka'dinto sè lebbi bânnya' èpakonaghi dâ' ka rèng lakè'. Namong rèng binè' kadhi ponapa? È dâlem hadis ka'dinto, napa nyamana noduwaghi bahwa orèng binè' jhughân kèngèng aziarah dâ' ka kobhurân. Dalil ponapa? Ghi' kajhâdhiyân ka'dinto bahwa Ghustè Rasulillah è sèttong bâkto mangghi orèng binè' aziarah dâ' ka kobhurân, è bâkto ka'dinto èpangghi sareng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, pas èpakon, "Ittaqillah," sokon tako' dâ' ka Allah bân èpakon sabbhâr. Lha noduwaghi bahwa orèng binè' aziarah dâ' ka kobhurân. Ompamana orèng binè' ta' ollè aziarah dâ' ka kobhurân, maka orèng binè' kanto sareng Rasulillah mestè èlang-lang. Karena Rasulullah ta' alang-lang dâ' ka orèng binè' ka'dinto nèka noduwaghi ca'èpon ulama, orèng binè' kèngèng aziarah dâ' ka kobhurân. Namong tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ghi' otomatis kalabân cara-cara sè pantes dâ' ka orèng-orèng sè aziarah dâ' ka kobhurân. Hadis ka'dinto èriwayataghi sareng Imam Muslim. Hadis salanjutèpon, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, yaqulullahu ta'ala, "Ma li 'abdi al-mu'min 'indi jazaa'un idza qabidtu safiyahu min ahlid dunya, tsumma ihtasabahu illal jannah." Ka'dinto kasimpulanna, ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka nyamana hadis, hadis qudsi. Hadis qudsi ka'dinto èngghi panèka hadis otabâ dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ta' èsabut dâlem Al-Qur'an, maka ka'dinto nyamaè hadis qudsi. Allah Ta'ala adhâbu bahwa tang kabulâ sè mu'min nalèkana neng-sennengnga èkala' bân sèngko', maka orèng ka'dinto sabbhâr karana Allah, maka ghânjhârânna èngghi panèka sowarghâ. Maka tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, manabi bâdâ orèng tadâ' omor, bâdâ orèng pottrana tadâ' omor, pottra ka'dinto termaso' napa nyamana buah hati sè palèng èkasennengngè. Dhâddhi, ompamaèpon è sèttong bâkto bâdâ orèng pottrana tadâ' omor, baik bhâjhu' otabâ rajâ, pas ka'dinto ikhlas ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ghânjhârân è dâlem sabbhâr ka'dinto èparèngana apa? Sowarghâ. Amin, Allahumma, Allahumma amin. Akadhi tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bâdâ sahabat èngghi, mungkin bâdâ keterangan sè budi. Sahabat ka'dinto ghâdhuwân pottra, èngghi. Ghâdhuwân pottra, pottrana sakè', èngghi. Maka sè lakè' ka'dinto mèyos, èngghi. Sè lakè' mèyos, maka pottra è budi ka'dinto tadâ' omor. Sè neggu' sè binè' ka'dinto. Karana tadâ' omor, ghi' sè binè', napa nyamana sabbhâr, ta' èngghi. Sè binè' sabbhâr ngadhebbhi ka'dinto. Maka pottra sè tadâ' omor èladhinè, èsabâ' neng katèdungnga ka'dinto. La ka'dinto ra-kèra rèng binè' mangkèn bâ' bisa sabbhâr kadhi ka'dinto, ta' èngghi. Nèka sulit, ta' èngghi, sulit. La ka'dinto parlo ètèro mon bisa, ta' èngghi. Mon bisa tèro. Akhèrèpon tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, lakèna dâteng ka'dinto. La, lakèna dâteng ka'dinto ta' langsung abâlâ, ta' èsambut kalabân tangès, bhunten. Nèka noduwaghi rèng binè' nèka betul-betul sabbhâr. La, carana sè abâlâ ka sè lakè' dâ' remma, ta' èngghi. La ka'dinto nyarè cara. Akhèrèpon, kan biyasaèpon rèng lakè', ta' èngghi. Rèng lakè', insyaallah padâ kaulâ bân sampèyan, mon abit ajhâlânan kan kerrong sè binè', èngghi. Kerrong. Jhâ' mola terro apolong tèdung sabhârâng nèka pon la sacem-macemma. La ka'dinto sè binè', masyaallah, tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ta' menampakkan sossa rèng binè' ka'dinto. Bahkan amaca'. Din, anu, nyamana, napa, din maraddin. Apakèyan sabhârâng dâ' remma sakèra sè lakè' tamba napa? Tamba kasusu sanèka. Akhèrèpon tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, napa nyamana, karana sè lakè' dâteng, ta' èngghi, sè binè' nèka ampon la din maraddin, maka sè dâteng ka'dinto èsambut kalabân dhâ'ârân sabhârâng ka'issa, sampè' akhèrèpon pas apolong tèdung, apolong tèdung. Dhing apolong tèdung, kan la sabbhâr kabbhi, sabbhâr la rèng lakè' sabbhâr, sè binè' sabbhâr. Pas akhèrra sè binè' ka sè lakè' atanya, "He, Ka', jhâ' mola Slamet nyamana ghi. Ka' Slamet, ompamana sampèyan andi' rang-bhârâng otabâ ngènjhâm pèrèng dâ' ka tatangghâ, dâ' remma kawâjibhânna, Ka'?" "Iyâ, wâjib, wâjib pabâli, Lè'." Sanèka terros èkandhâ-kandhâ sanèka. Lah, demikian juga ana' ka'dinto kan titipan, Ka'. Titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena titipan, satèya èpènta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi tegghu, pottrana satèya tèdung jâ' tèdung. Ternyata, napa nyamana pottrana ka'dinto? Masya Allah, tèngghi. Pottrana ka'dinto tadâ' omor. Sè mara-mara ka'dinto, dhing la èkobhurraghi, èkobhurraghi tèngghi. Pas jhâ' mola duka, emosi, mamadul ka Ghustè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tèngghi. Dhing mamadul, jhâ' sanèka, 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 pas sareng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Engko' mè' ngatèla' bâ'na kantha mara polong tèdung, jân." Mara polong tèdung sè Rasulullah. Artèna Ghustè Rasulullah juga napa? Menghibur, menghibur, menghibur. Lah, ka'dinto, èngghi Rasulullah. Maka sareng Rasulullah èdu'aaghi malar moghâ hasèlla apolong tèdung nèka dhâddhiyâ orèng sè sahabat, sè barokah, sè bânnya' pottra. Lah, molaè dâri ka'dinto, pas kalabân du'ana Rasulillah, pottra sè ghellâ' hasèlla dâlem sossa kassa, èdhâddhiyâ orèng sè bahagia. Lah, nèka du'aaghi napa? Kasabbhârân. Sè binè' sabbhâr, sè lakè' sabbhâr. Dhâddhi, ka'dinto tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, nilai sabbhâr neng Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bânnya' ghânjhârânna. Hadis salanjutèpon ghi panèka, wa an Aisyah radhiyallahu anha annaha sa'alat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anit ta'un. Nèka tha'-kantha'a padâ bân kajhâdhiyân mangkèn ka'dinto. Ka'dinto Siti Aisyah, rajina Ghustè Rasulillah, pernah marèksana dâ' ka Ghustè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tentang ta'un. Mon kan, mangkèn kan corona, tèngghi. Lah, zaman dhimèn, ta'un ka'dinto. Ta'un ka'dinto la kala penyakit bâdâ molaè zaman Rasulullah. Bânnè ghun coma akhir-akhir ka'dinto kan, dân kulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, ca'èpon emba, ca'èpon nèka lambâ' bâdâ penyakit ta'un. La kala zaman Rasulullah bâdâ ta'un ka'dinto. Èngghi. Madhurâ'aghi ta'un bân orèng, bahasa Arab ta'un. Ta'un. Dhâddhi, ta'un, Madhurâna ka'dinto. Maka Siti Aisyah, rajina Ghustè Rasulillah ka'dinto marèksana ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang ta'un ka'dinto. Fa akhbaraha annahu kana adzaban yab'atsuhullahu ta'ala ala man yasha'. Ca'èpon Ghustè Rasulillah, "He Aisyah, he Lè', ta'un rèya tamaso' adzab, sèksa dâri Allah, ujian dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èbâghi dâ' ka orèng sè èkasokan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' mèlè sèra, bhunten. Dhâggi' polana dokter, tèngghi, otabâ ano, pas ta' kennèng penyakit, ta'un, kennèng penyakit, karena sesuai kalabân kasokan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ca'èpon Ghustè Rasulillah, bâdâ ta'un sè dhâddhi penyakit, dhâddhi napa wabah ka'dinto, faja'alahu Allahu Ta'ala rahmatan lil mu'minin. Maka kabâdâ'ân ta'un kadhâng-kadhâng dhâddhi rahmat dâ' ka orèng-orèng mukmin. Orèng mukmin sè dâ' remma? Sè sabbhâr. Maka sareng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èterrossaghi dhâbuna, "Falaisa min 'abdin yaqa'u fit ta'uni fayamkutsu fi baladihi sabiran muhtasiban ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataballahu lahu illa kana lahu mithlu ajri syahid." Maka sareng Allah, sareng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èjellassaghi, mon bâdâ orèng, akadhi kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, pas èdâpa'è ta'un neng sèttong kennengngan, maka orèng ka'dinto sabbhâr, neng-enneng, neng dhisa. Naudzubillah, naudzubillah. Ompamana neng Bâru-Bârâ', tang contona ka'dinto. Pas bâdâ ta'un dâteng, pas dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ nèka sabbhâr ngadhebbhi kabâdâ'ân ka'dinto kalabân cara kadhi napa sè bisa salamet. Fayamkutsu fi baladihi sabiran, dâlem kabâdâ'ân muhtasiban, karana artèna sadhâjâna ka'dinto èpabâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi' jhughân pabâli sabbhâr, pas sabbhâr, pas apa ca'na Allah Subhanahu wa Ta'ala matè, ta' bânnè. Kalabân sabbhâr, ikhtiyar. Kalabân nyoprè ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. La, orèng ka'dinto ca'èpon Ghustè Rasulillah, "Ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataballahu lahu." Bân orèng ka'dinto yakin bahwa musibah ka'dinto karana Allah. Musibah ka'dinto èpadâteng kalana kakobâsaan Allah. Dhâddhi mabâli dâ' ka ponapa sè èkaonèng kaulâ bân sampèyan ka'dinto dâ' ka sèra? Dâ' ka Allah. La, manabi orèng ka'dinto onèng dâ' ka masalah ta'un, pas neng-enneng, sabbhâr, ihtisaban, nyoprè ridhâna Allah Ta'ala, bân onèng bahwa musibah ka'dinto sadhâjâna ampon la tolèsan dâri Allah, takdir Allah. La, manabi bâdâ orèng sabbhâr sè ka'dinto, pas kajhâdhiyân ompamana taghi, "Illa kana lahu mithlu ajri syahidi," maka orèng ka'dinto ollè ghânjhârân, padâ ghânjhârân, padâ kalabân ghânjhârân sèra? Orèng matè syahid. Dhâddhi, tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, napa nyamana kedudukan sabbhâr ka'dinto akadhi dhân kaulâ ampon mator ghellâ', malar moghâ kaulâ bân sampèyan sadhâjâ èdhâddhiyâghi orèng sabbhâr, bân salanjuttèpon ka'dinto bânnya' carèta-carèta hadis-hadis sè noduwâghi para nabi ka'dinto sanget sabbhâr, palèng sabbhârrâ manossa èngghi panèka para nabi. Sampè' Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èkotop bân bâto, sampè' saka'dinto, sampè' napa nyamana Ghustè Rasulullah è bâkto entar ka Taif taghi. Masya Allah, orèng Taif ka'dinto ngancan Ghustè Rasulullah, sampè' Ghustè Rasulullah ka'dinto loka taghi. Malaèkat adhâbu dâ' ka Ghustè Rasulullah, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ompamana sampèyan kasokan, ghunong è Taif ka'dinto èpaancor kabbhi, orèng-orèng neng Taif matè kabbhi, dhân kaulâ siap, Rasulullah, ya Rasulullah." Tapè Rasulullah kadhi napa? Ompamana kaulâ bân sampèyan taghi, mon bâdâ orèng ala-nyala, bhunga taghi. Ampon èyatorè malaèkat taghi. Èyanto èyator, tapè Rasulullah bhunten. Ya malaèkat, bhunten kaulâ ta' nyo'ona ka'dinto. Nyo'ona malar moghâ na' potona orèng Taif ka'dinto èdhâddhiyâghi orèng sè iman dâ' ka Allah, iman dâ' ka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu è bâkto ka'dinto, "Allahummaghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun." Walaupun la kajhâdhiyân orèng ka'dinto nambu' ngotep dâ' ka Rasul nyakè'è, tapè Rasulullah, kadhi napa Rasulullah? "Allahummaghfir li qaumi, ya Allah, sapora'aghi kaum kaulâ, ya Allah." Dhâddhi, bânnè pas èdu'aaghi jhubâ', bhunten sareng Rasulullah, èdu'aaghi bhâghus nyang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Allahummaghfir li qaumi, ya Allah, sapora'aghi kaum kaulâ, Ghustè, fa innahum la ya'lamun." Mereka ka'dinto berbuat sedemikian karena apa? Karena ta' onèng mereka ka'dinto. Jhâ' onènga mereka kadhi napa kawâjibhânna iman dâ' ka Allah, kadhi napa iman dâ' ka Ghustè Rasulullah, ta' akan berbuat seperti itu, ca'èpon Ghustè Rasulullah. Maka ka'dinto tingkatan sabbhâr, ghi' namong tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sabbhâr bâdâ tingkatanna sabbhâr sampèyan bân kaulâ, sabbhâr para ulama, para tabi'in, sahabat, tabi'it tabi'in, bân sabbhâr Ghustè Rasulullah. Nèka memang bânnya' macem-macem. Sè penting malar moghâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èdhâddhiyâghi orèng sabbhâr sè èkaèmba Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu, "Innallaha ma'as sabirin." Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto selalu abhâreng, abhânto dâ' ka orèng-orèng sabbhâr. Amin. Allahumma amin. Al-Fatihah.